I'm fine. Estoy bien. And you? ¿Y tú? How cute. Qué lindo. It's true. Es verdad. It's not fair. No es justo. I know. Lo sé. I don't know. No sé. Why not? ¿Por qué no? Of course. Claro que sí. No way. Ni loco. Are you okay? ¿Estás bien? I can't. No puedo. I understand you. Te entiendo. I'm coming. Ya voy. I'll go with you. Voy contigo. How lucky. Qué suerte. I'm ready. Estoy listo. What a shame. Qué pena. Really? ¿De verdad? How awful. Qué horror. It's okay. Está bien. I like it. Me gusta. I don't like it. No me gusta. What's happening? ¿Qué pasa? It's all good. No pasa nada. What are you doing? ¿Qué haces? Tell me. Dímelo. Give me that. Dame eso. Come here. Ven aquí. Look at this. Mira esto. Shut up. Cállate. Calm down. Cálmate. It doesn't matter. No importa. Do you have time? ¿Tienes tiempo? What do you want? ¿Qué quieres? I want it. Lo quiero. Do you have it? ¿Lo tienes? Yes, of course. Sí, claro. No idea. Ni idea. How beautiful. Qué bonito. How ugly. Qué feo. I'm tired. Estoy cansado. I'm hungry. Tengo hambre. I'm thirsty. Tengo sed. Now I understand. Ya entiendo. I don't understand. No entiendo. Wait for me. Espérame. I love you. Te quiero. I swear. Lo juro. I doubt it. Lo dudo.
It's so cold. Qué frío. It's so hot. Qué calor. I'm leaving. Me voy. Let's go. Vámonos. Where are you? ¿Dónde estás? I'm here. Estoy aquí. Almost there. Ya casi. No way. Ni hablar. I'm busy. Estoy ocupado. It's far. Está lejos. It's close. Está cerca. It's easy. Es fácil. It's hard. Es difícil. I love it. Me encanta. I'm happy. Estoy feliz. I'm sad. Estoy triste. I'm sick. Estoy enfermo. What a surprise. ¡Qué sorpresa! That's great. ¡Qué bien! That's bad. ¡Qué mal! I can't take it anymore. No puedo más. It's enough. Es suficiente. One moment. Un momento. Wait here. Espera aquí. How's it going? ¿Qué tal? More or less. So. Más o menos. I did it. Lo logré. Hurry up. Apúrate. Slowly. Despacio. So cool. ¡Qué chido! So cool. ¡Qué guay! Oh well. Ni modo. Okay. Vale. Ready. Listo. Chill or calm. Tranquilo. Not now. Ahora no. Later. Después. Right now. Ahora mismo. Please. Por favor. Thank you. Gracias. You're welcome. De nada. Excuse me or sorry. Perdón. I'm sorry. Lo siento. Sorry. Disculpa. Excuse me. Con permiso. Bless you or cheers. Salud. Good luck. Buena suerte. Take care. Cuídate. See you. Nos vemos.
See you later. Hasta luego. See you soon. Hasta pronto. See you tomorrow. Hasta mañana. I miss you. Te extraño. I'm very sorry. Lo siento mucho. Stay here. Quédate aquí. Let me see. Déjame ver. Don't say that. No digas eso. So scary. Qué miedo. Don't touch me. No me toques. I'm lost. Estoy perdido. I have no idea. No tengo idea. Be careful. Ten cuidado. Good idea. Buena idea. Bad idea. Mala idea. Of course. Por supuesto. It's fine like this. Está bien así. Leave it. Déjalo. Do it now. Hazlo ya. Don't cry. No llores. Don't lie. No mientas. So exciting. Qué emoción. So funny. Qué risa. It's a joke. Es un chiste. It's serious. Es en serio. What are you saying? ¿Qué dices? What madness. ¡Qué locura! I'm busy. Estoy ocupado. I'm free. Estoy libre. Have fun. Pásalo bien. Enjoy yourself. Diviértete. Are you coming? ¿Vienes tú? I'm going now. Voy ahora. Do not disturb. No moleste. I don't care. Me da igual. It doesn't matter to me. No me importa. What does it mean? ¿Qué significa? It means a lot. Significa mucho. It's broken. Está roto. It doesn't work. No funciona. Incredible. Increíble. Great. Genial. Perfect. Perfecto.